Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung ting sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning Jun shata praw 9 ya shana shiga ni hpe ngai Shim Rem Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Sam mung Mungmyit ginra kaw Jun shata praw 4 ya shani, Myen hpyen gumshem dap hte KIA pawng bawm hpyen hpung ni a kajawng sha majan bai byin wa ai majaw, dai ginra mayan na mung mare masha ni kalang bai hpyen koi yen ra mat ai lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ndai ginra masha ni gaw 2024 ning shaning nnan daw kaw nna, Mungmyit mare kaw gasat gala majan byin ai majaw, hprawng yen hkawm mat ai kaw nna, majan bai sim mat ai majaw, i sun hkauna, kambau bungli galaw na matu, mare de bai wa nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap a up hkang ai kata, hkrit tsang let nga nga ai aten, gasat gala lam ni bai byin wa ai sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap gaw shana yiptung aten, nbungli hte malu masha hpyen lang arung arai ni, htaw sa ai lam ni galaw taw ai majaw, majan bai laja wa na hpe hkrit tsang ai majaw, mung mare masha ni gaw, ni nawn ai jinghku jingyu hkan bai koi yen hkawm nga ai re hpe chye lu ai. Ya aten Myen hpyen gumshem dap gaw, mare kata kaw hpyen shamu shamawt lam ni, jing-yang galaw taw ai majaw, ja gumhpraw lu ai, dum nta hkan nna, jawng ma ni gaw myu mare kaba hkan jawng lung laika sharin ai rai tim, ja gumhpraw yak hkak ai, dum nta hkan na jawng ma ni gaw, jawng n lu lung nna, hpyen koi yen hkawm ra mat ai majaw, jawng n lu lung ai jawng ma ni law law nga wa na masa nga ai nga nna, ginra masha ni tsun ai hpe shi sawk mai Jayang Salum shiga jaw da ai re. Sinna ginwang ginjaw Hukawng ginwang Patbum Hka Lawng Kawng kaw du nga ai Myen hpyen gumshem dap ni kawn, laknak kaba gap shadam bun ai majaw, Patmaw kaw bungli galaw sha nga ai mungsha ni hkra kala hkrum ai lam sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 297 hte Hkalaya 260 pawng hpawm hpyen hpung ni gaw Jun shata praw 8 ya shani, 12 manit 30 aten Patbum Hka Lawng Kawng mayan kawn 60 mama ngu maram lu ai laknak kaba si gap shadam dat ai majaw, mungsha marai masum hkra kala hkrum ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gap dat ai laknak kaba si hkra kala hkrum ai ni gaw, jan hkawn tawng gaw, lahkra magyi hte sinda kaw hkra kala la nna, salang tulum hte salang diram yan mung, lahkra lagaw kaw hkra kala hkrum ai re lam, hkra kala hkrum ai ni hta na, jan hkawn tawng gaw, hkala ningma loi sawng ai hpe ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Janai ginra hta ndai laman gasat gala majan byin ai lam n nga ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap gaw mung shawa nga ai mare kata de du hkra, ya na zawn laknak kaba gap shadam bang ai, darung bawm jahkrat bun ai lam ni jahkring hkring galaw nga ai re hpe sagawn chye lu ai. Kamai Byuha Kawng kaw dung ai Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit pawng hpawm hpyen hpung ni gaw, mung sha nga ai mare kata hte makau grup yin hkan lak, lak lai nna shamu shamawt hkawm ai lam ni galaw nga ai majaw, ginra masha ni grai hkrit tsang nga ma ai lam chye lu ai. Jun shata praw 8 ya shani hta mung, Kamai kawn lung wa ai Myen hpyen gumshem dap hte Pyithu Sit hpung n-gun 30 grup yin lawm ai hpung ni gaw, Namsi Im mare hte Kahtan Yang mare mayan hkan shamu shamawt hkawm nga ai majaw, mara kata mung sha ni hpe jahte tam ai lam galaw wa na hpe ginra masha ni gaw hkrit tsang nga ma ai re. Lai wa sai May shata 23 ya shani hta mung, dai Myen hpyen gumshem dap hpung ni Namsi Im mare de shang wa nna, mung sha marai 30 jan hpe laika sharin jawng de rim gau bang nna san jep ai lam ni galaw lai wa sai re. Kamai myu kata kaw mung, Myen hpyen gumshem dap ni mung sha ni hpe sawk jep ai lam ni jing-yang galaw nga ai sha n-ga, mare makau grup yin hkan sha gasat poi laja wa na hpe hkrit tsang nga ai majaw, mung sha nkau gaw hprawng yen mat ai lam ni nga ai hpe sagawn chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.